Hello dan selamat malam kepada semua trader. Harap semua trader dalam keadaan yang sehat sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan PKP pada ketika ini, dan semoga kita dijauhkan daripada wabak COVID-19 yang melanda dunia pada ketika ini. Baik, pada video kali ini saya akan share berkaitan dengan signal dan juga setup di dalam BBMA. Sama ada di dalam BBMA Basic, Intermediate ataupun Advance, kita akan seringkali menjumpai perkara ini. Oke, sebelum kita membincangkan berkaitan dengan signal dan juga setup di dalam BBMA, kita akan kembali kepada basic BBMA, yaitu Bollinger Band. Bollinger Band ini sebenarnya mengawal price supaya price sentiasa berada di dalam BB. Once price keluar daripada top ataupun low BB, maka di situ ada cerita yang tersendiri yang akan kita bahas di dalam extreme, sama ada extreme sell ataupun extreme buy. So, kita akan perhatikan di dalam chart ini di Euro USD H4. Perhatikan di top of the chart yang telah di-highlight dengan box yang berwarna light green ataupun hijau cerah. Kita perhatikan bahwa pada bagian ini adanya extreme sell. Extreme sell ini berlaku apabila beberapa ciri telah dipenuhi. Yang pertama ialah adanya MI5 keluar daripada top BB. Kita perhatikan di sini bahwa adanya MI5 yang keluar daripada top BB. Ciri yang kedua ialah adanya reverse candle. Reverse candle ini adalah candlestick yang turun di bawah. Dan sebaik-baiknya reverse candle ini ia close di bawah MI5 ataupun MI10 high ini. Dan sebenarnya selepas adanya reverse candle, biasanya, tetapi bukan semua keadaan ekstrim ada, biasanya selepas reverse candle adanya retest candlestick selepas berlakunya reverse candle. Retest candlestick itu akan naik sedikit. Kemudian itulah peluang sebenarnya untuk entry sell kepada penggemar-penggemar scalping. Mereka akan melakukan entry sell. Dan apabila trader scalping tadi ataupun trader intraday yang mengambil peluang untuk entry seketika, apabila mereka entry di bahagian itu, mereka akan take profit apabila price mencecah MA5 dan MA10 low. Baik, apakah zone MA5 dan MA10 low ini? Zone MA5 dan MA10 low ini adalah dipanggil sebagai TP wajib, compulsory TP, must TP. Apabila kita melakukan entry sell ketika berlaku extreme sell, kita wajib take profit di area MA5 dan MA10 low ini. Apa yang berlaku sekiranya kita berdegil untuk hold position sell kita? Price akan naik semula selepas itu untuk membentuk satu puncak MHV. MHV seperti yang kita tahu ialah semua candlestick berjarak close di dalam BB. Shadow tidak akan diambil kira. Walaupun shadow keluar daripada top BB ataupun low BB, tetapi body candlestick close di dalam BB masih lagi kita consider sebagai MHV. So, sebelum kita mengukur di mana puncak MHV, kita akan tentukan dahulu di mana puncak extreme sell. Oke, ini adalah puncak extreme sell. Di horizontal line berwarna purple ini adalah puncak extreme sell. Baik, kenapa kita perlu tanda puncak extreme sell itu? Puncak extreme sell itu
sebenarnya dipanggil sebagai line of fire yang akan menjadi rujukan kita apabila adanya puncak image V. Ada 3 jenis image V, puncak image V. Yang pertama ialah puncak image V itu lebih rendah daripada puncak extreme cell. Seperti keadaan sekarang ini, sebenarnya kita melihat ia lebih rendah. Walaupun sebenarnya ia hampir menyerupai ataupun menyamai ketinggian puncak extreme cell, tetapi kita melihat kepada body puncak MHV ini, ia lebih rendah. Jenis yang kedua ialah puncak MHV itu sama tinggi dengan puncak extreme cell. Dan yang ketiga, puncak MHV itu lebih tinggi dari puncak extreme cell. Baik, setelah Price melakukan ataupun membentuk puncak MHV, kita akan menantikan Price itu untuk melakukan ataupun membentuk candlestick arah kuku. Candlestick arah awal tidak akan berkesan untuk mengubah arah. Okay. Kita perhatikan bahwa apabila adanya price yang bergerak close di bawah MA5 dan MA10 low dan di bawah mid BB, itu adalah candlestick arah kuku sell yang telah ditunjukkan oleh anak panah berwarna biru ini. Ini adalah candlestick yang berjaya close di bawah MA5 dan MA10 low dan mid BB. Apakah yang dikatakan CSEG sell? CSEG sell ini sebenarnya adalah satu signal awal untuk perubahan tren. Ini adalah signal awal yang telah diberitahu oleh market bahawa adanya perubahan tren. Tetapi ini bukanlah confirmation untuk perubahan tren. Kita akan menantikan sekali lagi retest candlestick ataupun re-entry, setup re-entry di sini. Jika di CSEG sell adalah signal, maka di sini adalah setup untuk re-entry sell. Oke, ini sangat penting. Oke, retest candlestick ini yang pertama, sebenarnya trader tidak boleh melakukan entry sell jika memastikan entry kita adalah selamat. Kerana retest candlestick yang pertama ini adalah memvalidkan re-entry sell kita. Sama ada re-entry itu valid ataupun terbatal. Oke, sebenarnya retest candlestick yang pertama ini close terlebih dahulu, baru kita akan tahu sama ada re-entry kita itu valid ataupun invalid atau terbatal. Kita perhatikan retest candlestick candle yang pertama ini. Jika ia close di bawah MA5 dan MA10 low high, jika ia close di bawah MA5 dan MA10 high, maka retest candlestick ini telah memvalidkan re-entry dan re-entry ini valid. Tetapi sekiranya retest candlestick ini tidak bergerak close seperti keadaan sekarang ini, tidak bergerak close di bawah MA5 dan MA10 high, maka kita akan menantikan the next candlestick. The next candlestick kalau kita perhatikan, ini adalah the next candlestick. The next candlestick kita akan perhatikan ia telah bergerak close di bawah MA5 dan MA10 high. So, the next candlestick ini telah memvalidkan re-entry sell kita. Maka, di manakah kita akan entry sell? Kita akan entry sell di the next candlestick ini sebenarnya. Walaupun sebenarnya sekiranya kita melakukan multi time frame di low time frame maybe H1 ataupun M15, kita akan entry di candlestick yang kedua ini. Tetapi sekiranya kita melakukan entry sell di H4 ini, maka kita akan entry di candlestick yang ketiga ini. Candlestick pertama, candlestick kedua, candlestick ketiga. Semasa
candlestick ketiga ini buat retracement ke atas bagian ini, itulah peluang kita akan melakukan entry sell. So, di manakah zone stop loss ataupun cut loss kita? Sebenarnya di area ini adalah zone cut loss kita. Asalkan price gagal membentuk candlestick momentum buy, selagi itulah kita akan hold position kita. Apabila price berjaya membentuk candlestick momentum buy di top BB ini, maka kita tidak ada pilihan untuk cut loss. Kita wajib cut loss position sell kita. Oke, kita perhatikan di bagian ini. Setelah kita entry, price telah membuat lagi satu kenaikan di MA5 dan MA10 high, tetapi masih lagi di bawah entry kita. Sebab entry kita tadi adalah di bagian ini, dan price hanya naik di bagian ini. So, level itu sebenarnya masih lagi rendah daripada entry point kita. Sebagai contoh, jika kita entry point di line hijau ini, maka price hanya naik di bagian ini dan terjun semula. Oke. Setelah price terjun, price telah berjaya membentuk CSM sell, candlestick momentum sell. Apakah candlestick momentum sell? Candlestick yang berjaya close di luar low BB. Body candlestick berjaya close di luar low BB. Itu adalah CSM sell. Candlestick momentum sell yang pertama, candlestick momentum sell yang kedua, candlestick momentum sell yang ketiga. Kemudian the rules of PBMA mengatakan bahwa selepas adanya CSM sell, maka ia akan melakukan re-entry. Di manakah zone re-entry kita? Kita akan menunggu di MA high. Tetapi apabila price mencecah MA high ini, kita akan alert reaksi price. Jika price rejected MA high, maka kita akan melakukan entry sell. Selagi price tidak akan rejected MA high ini, kita tidak akan melakukan entry sell. So, keadaannya sekarang ini price telah naik semula di bagian ini. Asalkan price gagal membentuk candlestick momentum buy di top BB, selagi itulah re-entry sebenarnya masih valid. So, di manakah re-entry selepas CSM sell? Inilah kawasan berlakunya re-entry sell. Dan apa yang berlaku selepas itu, price telah turun semula membentuk satu lagi candlestick momentum sell. Kemudian price telah mencari semula MA5 dan MA10 high. Kenapa price mencari semula MA5 dan MA10 high? Karena sekali lagi price telah membentuk satu momentum CSM sell. CSM sell yang pertama adalah bagian ini. Ada tiga batang candlestick yang telah berjaya membentuk CSM sell. So, selepas berlakunya CSM sell, price telah melakukan re-entry sekali lagi dan sekali lagi berjaya membentuk candlestick momentum sell, sehingga price telah cuba mencari MA5 dan MA10 high sekali lagi. Dan price telah turun semula pada ketika itu, dan akhirnya apabila price telah berjaya membentuk MHV, market hilang volume. Market sudah tidak ada kekuatan untuk meneruskan penurunan. Maka price telah bermain-main di area ini, membuat satu MHV. Oke, ini adalah kawasan MHV. Semua candlestick telah close di dalam BB. Dan sepatutnya apabila adanya MHV ataupun ekstrim yang disusuli oleh satu candlestick Arakoku buy, kita seharusnya take profit position sell kita. Oke.
CSM buy, CSK buy yang ditunjukkan oleh anak panah berwarna merah jambu ataupun pink ini, kita seharusnya take profit position sell kita apabila adanya CSK buy di kawasan ini. Dan apa yang berlaku sekiranya kita berdegil untuk hold position sell kita, price telah membuat satu kenaikan selepas itu. So, itulah penjelasan ringkas berkaitan dengan signal dan juga setup di dalam BBMA. So, itu saja perkongsian untuk video kali ini. Mudah-mudahan perkongsian tadi boleh membantu para trader, terutama kepada newbie untuk teknik BBMA ini. Semoga video ini memberikan manfaat kepada para trader semua. Sekian, terima kasih.